Le jeu est simple. Les meilleurs le sont toujours. Vous voulez survivre? Respectez les règles. La victime a été identifiée? C'est la pièce d'un puzzle. Jigsaw est mort depuis 10 ans. C'est pas lui. Ça se peut pas. On a trouvé ça sur le corps. La vérité vous libérera. On court après un mort. C'est un imitateur. Vivre ou mourir. À vous de choisir. Vous savez ce qui se passe si on ne respecte pas les règles? Le sang trouvé sous les ongles de notre victime est celui de John Kramer, le tueur au puzzle. C'est impossible. Il a dit que c'était un jeu. Alors on peut gagner. C'est Jigsaw. Non, c'est pas flippant du tout.